Sam 59. Bitna dia thumna. Saul in mi sawl a, David that dia a inn a a tan lai ua David la. Ka Pathian aw, hon doute apan hon humbit inla, hon sualte apan hon humbit in. Thil hihkhialte apan hon humbit inla, sisan suah hatte apan hon hondam in. Toupa aw, ka tatlekna ziakin ziak hilouin, ka khelh ziak leng hilouin, ngaiin, ka hinna a tang gige hi. Mi hatte hon sual dingin a kikhawm uhi. Ka khelh louhpiin leng hon sual dingin a kisa ua, hon panpih dingin kihihhalh inla, en in, Toupa aw, sepaihte Pathian, Israelte Pathian, nangmah ngei namchih gawt dingin thou inla, mi lepchiah gilou takte peuhmah hawi ken. Nitaklamin a hong nawn ua, ui bangin a ham vengvung ua, khopi kimvel ah a pai uhi. Ngaiin, a kam un a sa ikkhia ua, a muk uah namsaute a om a, kua a thei a om a, a chi maimah uhi. Himahleh Toupa aw, nang amau na nuihsan zaw ding a, namchih na nuihsan ding hi. A hatna ziakin amah ka ngak nilouh ding a, Pathian ka insang ahi ngal a, ka tungah zahngai Pathian in hon dawn ding a, Pathian in ka melmate tungah ka thudeih a hon musak ding hi. Amau that kenla, huchilouin zaw ka miten a mangngilh kha ding ua. Toupa aw, ka phaw pen uh ka thilhihtheihna in hihdalh inla, hihniam in, a kam khelhna ziak un leh a muk ua thupawt ziakin a kisaktheihna ngei uah awk uhen. A thugen zel uh hamselohna leh zuauthu ziakin leng amaute thangpain hihmangthang inla, a om nawnlouhna ding un hihmangthang inla. Pathian in Jakobte lakah vaihawm chih thei chiat uhen. Kawlmong phain, huan nitaklamin hong uhenla, ui bangin ham vengvung uhenla, khopi kimvel ah pai uhen. Amau nek ding zongin a vakvak ding ua, a tai kei uleh a om zan hak ding uhi. Himahleh ken ka hatna thu lain ka sa ding a, ahi, zingsangin na zahngaihna thu nuamtakin lain ka sa ding hi. Nang ka insang, nang ka insang, ka mangbat ni a ka kihumbitna na hi ngal a. Ka hatna aw, nang phatin la sa ding a, ka hatna aw, nang phatin la ka sa ding a. Pathian ka insang, ka tunga siam Pathian ahi ngal a.